Quería empezar esta presentación con la definición de bruxismo para que todos supiéramos bien qué es lo que estamos hablando y que sepamos bien el concepto cuando nos preguntamos qué es bruxismo, ¿ya? Entonces, la última definición, la más actualizada, es esta que se presenta aquí, que fue realizada por un consenso de expertos durante el año 2018 y quiere decir que el bruxismo en realidad no es una patología o una enfermedad en sí misma, sino que representa la expresión de algo más, ¿ya? El bruxismo lo podríamos definir como un comportamiento o una actividad, una conducta inconsciente, repetitiva, aprendida, que se puede desarrollar tanto durante el sueño como durante la vigilia, estando despiertos, ¿ya? El bruxismo lleva la mandíbula, producto de la contracción de los músculos, tanto de la mandíbula como del cuello, hacia una posición específica en donde puede haber contacto dentario o no, ¿ya? Y esto va a repercutir de distinta manera en los distintos componentes de la cavidad oral, los músculos, las articulaciones y los dientes. Y esas expresiones las vamos a ir viendo a lo largo de la presentación. Como ya les adelanté previamente, el bruxismo tiene dos tipos de expresiones. Por un lado encontramos el bruxismo de vigilia, que se produce cuando el paciente está despierto y por eso es más asociado al transcurso del día. Mientras que el bruxismo del sueño ocurre cuando el paciente está durmiendo y por eso es más asociado a la noche. Ambos no son excluyentes, es decir, que pueden ocurrir al mismo tiempo y de hecho es más probable que ocurran al mismo tiempo a que ocurran de manera aislada y separada. Ambos ocurren de manera inconsciente, ¿ya? Obviamente en el sueño porque estamos en un estado inconsciente, durmiendo, pero el de vigilia también es inconsciente, ya que el paciente lo realiza sin tener conciencia de su posición mandibular durante el día y no percatándose de la tensión muscular y del apriete que se produce en su mandíbula, ¿ya? El bruxismo en vigilia ha sido relacionado con apriete y con contracción muscular de más larga duración, ¿ya? Estos eventos pueden durar de varios minutos hasta incluso horas durante el transcurso del día en más de una oportunidad. Mientras que el bruxismo del sueño se ha asociado a periodos más cortos, episodios breves que pueden durar de fracciones de segundos a algunos segundos y que se dan de manera repetitiva durante una noche de sueño. El bruxismo en vigilia lo vamos a asociar con un patrón de contracción muscular predominantemente estático, es decir, en una posición fija de la mandíbula que puede involucrar contacto dentario o no, ¿ya? Mientras que el bruxismo de sueño puede mantener estas posiciones estáticas y fijas de la mandíbula, pero también se puede encontrar un componente dinámico, en donde hay movimiento de la mandíbula y este movimiento puede ser con contacto dentario y va a ocurrir este rechinamiento entre los dientes que es tan característico este ruido y que asociamos frecuentemente a bruxismo de sueño. En los distintos estudios que se han realizado en la literatura por los expertos, se ha asociado que el bruxismo de vigilia se encuentra más relacionado con la expresión de dolor por parte del paciente. ¿Ya? Este dolor puede ser de origen muscular, articular o dentario y está más asociado al dolor incluso que el bruxismo de sueño. ¿Ya? Las causas que provocan el bruxismo no están completamente descritas, pero sí tenemos una idea bastante acabada de por qué se produce y se realiza. Entonces, es un tema bastante controversial que sigue en estudio y sigue generando información día a día, pero vamos a exponer las causas más prevalentes y algunas de las más importantes. Entre ellas encontramos la somatización de estrés psicológico. Esto quiere decir que hay una expresión física y tangible en nuestro cuerpo del estrés interno que nosotros podemos poseer de distintas áreas de nuestra vida, ¿ya?
Para todos y cada uno de los pacientes, el estrés es algo distinto. Lo afrontan de manera distinta y las situaciones que generan estrés son diferentes. En este esquema tenemos graficadas algunas de las áreas de la vida común de cualquiera de nosotros que pueden generar estrés de manera más frecuente. Estos pueden ser problemas de autoestima o autorrealización, problemas amorosos, sobrecarga laboral o académica, preocupación financiera actual o a futuro, varios problemas familiares, preocupación por un estado de salud actual o enfermedad en específica, problemas de convivencia, cambios de casa, problemas o inestabilidad en la vivienda. Y también está este tema que nos atañe hoy, que es la contingencia, ¿ya? Tanto la contingencia nacional como la contingencia mundial va a impactar fuertemente en nuestro estado psicológico, ya que la contingencia es todo lo que nos rodea y el ambiente en el cual nos desenvolvemos. Esta va a condicionar nuestros pensamientos y nuestras conductas. Y como hemos visto, ya que la pandemia ha cambiado nuestra forma de vivir, nuestra forma de transitar, nuestra forma de sociabilizar, ha cambiado muchas de nuestras conductas y eso puede ser agobiante para algunos de nosotros. El significado de pandemia y de esta enfermedad que está afectando al mundo entero también puede ser un motivo de angustia y de temor para muchos pacientes. Entonces, eso va a afectar gravemente su estado psicológico y se puede ver evidenciado en síntomas físicos en el paciente, como puede ser el rechinamiento de dientes. Entonces, continuando con las posibles causas de bruxismo, también podemos encontrar que hay ciertas condiciones sistémicas propias de cada uno que pueden favorecer este apriete muscular y rechinamiento dentario. Una de ellas, que es bastante frecuente, es el uso de fármacos, de ciertos tipos de fármacos, los cuales interfieren con las señales químicas a nivel cerebral y que son denominadas como neurotransmisores, ¿ya? Estos neurotransmisores pueden ser bastante específicos y los más clásicos son la serotonina y la dopamina, que tienen relación con la aparición del bruxismo. Algunos de los grupos que pueden estar contenidos dentro de estas variaciones de neurotransmisores son los estabilizadores del ánimo, antidepresivos, antiansiolíticos y también hipnóticos o inductores del sueño. Y esto puede generar como efecto secundario favorecer el bruxismo y el apriete dentario y muscular. Por otra parte, tenemos el síndrome de apnea, hipoapnea obstructiva del sueño. En esta condición, el bruxismo podría actuar como un factor beneficioso, un factor protector, ya que mediante la tensión muscular de las estructuras orales y faríngeas de garganta, permitirían un paso fluido y constante desde la boca y la cavidad nasal, un paso de aire hacia los pulmones de manera constante, ¿ya? Y en el síndrome de apnea lo que vamos a ver es que el paciente siente que se ahoga durante el sueño, ya que se ve interrumpido este paso de aire, por lo que apretar los dientes podría favorecer el paso del aire finalmente y evitar que nosotros tengamos esta sensación de ahogo, ¿ya? Y por otra parte tenemos al reflujo gastroesofágico. Aquí también podríamos ver la aparición de bruxismo como un factor protector, como un factor beneficioso para el paciente hasta cierto punto, ya que el pH gástrico se transmitiría a través del esófago hacia la cavidad oral. Este pH es bastante ácido y va a causar ciertas repercusiones dentro de las mucosas y de los tejidos duros en nuestra cavidad oral, ¿ya? Entonces, para aumentar el pH y poder proteger nuestras estructuras, nosotros lo que queremos hacer es diluir esto. ¿Y cómo lo vamos a diluir? Con saliva, ¿ya? La saliva va a neutralizar este pH, lo va a hacer más compatible con nuestras estructuras orales y va a disminuir en la boca. Pero ¿cómo vamos a estimular la saliva? Mediante este apriete y rechinamiento que va a replicar ciertas conductas masticatorias y va a estimular la salivación finalmente.
Entonces, ¿cómo vamos a identificar el bruxismo en nosotros mismos, en nuestras expresiones dentro de los distintos tejidos que podamos encontrar? Vamos a ver varios signos y síntomas que podemos identificar. No es necesario que estén todos a la vez, ni que se encuentren todos en un mismo momento, ¿ya? Vamos a ver también que ciertos signos hablan de historia de bruxismo y son secuelas de este apriete y rechinamiento dentario y no necesariamente hablan de bruxismo en la actualidad o en este momento, ¿ya? Vamos a ver estos signos y síntomas en el tejido dentario primero. Y como primera cosa encontramos la atrición o desgaste. ¿Ya? Tenemos esta pequeña animación en donde se muestra cómo se produce la atrición, que es el frotamiento entre dientes, tanto la arcada superior como inferior, se frotan y se desgasta la capa superior, que es el esmalte, y puede llegar incluso a exponer la segunda capa del diente, que es más sensible, que es la dentina. ¿Ya? En esta imagen de aquí se ven los dientes bastante cortitos, se nota que hay un volumen que ha sido disminuido y que tenemos esta faceta que es bastante neta, dura y completamente recta. ¿Ya? Otra lesión que podemos ver a nivel de los dientes son las anfracciones, ¿ya? Las anfracciones son estas lesiones que se dan a nivel del cuello de los dientes en relación al margen de la corona con la raíz y justo muy pegadito a la encía. Estas lesiones pueden ser muy pequeñas, como también pueden ser muy grandes, ¿ya? Y pueden incluso hasta comprometer la vitalidad del diente que están localizadas. Tanto las anfracciones como las atriciones van a generar sensibilidad dentaria a distintos exponentes de temperatura, como puede ser temperaturas muy frías o temperaturas muy calientes, muy cálidas. Y esto va a ser por la exposición de las capas internas del diente y por la pérdida de las capas más superficiales, que son las tolerantes a los cambios de temperatura. En los tejidos blandos y mucosas también vamos a ver ciertos signos. Por ejemplo, en la lengua vamos a encontrar estas pequeñas indentaciones a ambos costados de la lengua, en donde hay una impronta dentaria que se refleja en estas elevaciones y socavamientos en la lengua. Y esto representa un empuje constante y un aumento del tono muscular. Tenemos la línea alba, ¿ya? La línea alba es una expresión de también una presión constante de la mucosa de la mejilla hacia los dientes y aquí se produce una fibrosis, ¿ya? Por eso se ve de color más blanquecino, porque hay que aumentar el tejido y la resistencia de este tejido y por eso se ve una línea que recorre toda la unión de los dientes desde lo más anterior hacia lo más posterior. A nivel muscular también vamos a encontrar distintas expresiones como son el aumento del tono muscular y el aumento del volumen muscular. El tono lo vamos a percibir como un apriete del músculo y aquí en esta imagen podemos ver los músculos principales de la masticación, que son el músculo temporal, que está apoyado aquí en las sienes y por sobre el oído, en forma de abanico, es bastante amplio como ven, y el massetero, que está apoyado cubre el sector del ángulo mandibular y la mejilla. ¿Ya? Estos músculos, producto de su repetida acción y por las múltiples contracciones que van a sufrir a lo largo de todos estos episodios de bruxismo, van a aumentar su tono, es decir, que van a estar más duros y va a ser difícil de relajarlos. Y también, por otra parte, por el aumento de actividad y por el ejercicio constante que realizan estos músculos en los episodios de bruxismo, van a aumentar su volumen, es decir, que van a sufrir una hipertrofia. Se van a agrandar en cuanto al volumen que ocupan y los vamos a poder ver como pequeños solevantamientos en los ángulos mandibulares o en las sienes, que son los espacios físicos y anatómicos que ocupan estos músculos. Incluso pueden variar un poco el contorno facial
viéndose como unos pequeños bultos al margen de la cara. El bruxismo también a dolor, ¿ya? Y el dolor puede provenir de distintas estructuras faciales. Un dolor típico puede ser dolor dentario, producto del apriete de las mismas piezas. Este dolor va a ser muy puntual, muy bien localizado, bastante agudo, y vamos a saber exactamente dónde nos duele, en qué pieza nos duele o sentimos media suelta. Es algo bien característico del dolor de diente. En cambio, si es que proviene de una estructura muscular, el dolor va a ser menos localizable, ya va a ser más difuso, una zona más amplia, más generalizado. Vamos a saber identificarlo como un dolor facial, pero no vamos a poder poner un dedo sobre el punto exacto en donde nos duele, ¿ya? Este dolor también se puede confundir con dolor de cabeza, por ejemplo, ya que el temporal que vimos anteriormente ocupa este territorio lateral de la cabeza, ¿ya? Y también el dolor puede provenir de las estructuras articulares, ¿ya? La articulación de la mandíbula se llama articulación temporomandibular y está a ambos lados de la cabeza en la zona preauricular, es decir, por delante del oído, y esta puede dar dolor debido a la sobrecarga que está sometida por el exceso de uso y por el exceso de las cargas musculares. Este dolor va a ser bastante puntual, muy fácil de localizar y agudo, y va a estar localizado por delante del oído, como les dije anteriormente. Y ese dolor se puede exacerbar, por ejemplo, al abrir, al cerrar, o puede estar de forma permanente o simplemente al tocar la articulación. Bueno, por esto es muy importante identificar el bruxismo y poder manejarlo a tiempo, ¿ya? Para que estas alteraciones, estos signos y síntomas no afecten la calidad de vida del paciente, ya que como vimos, estos signos pueden producir dolor y el dolor va a provocar sufrimiento y no queremos que nuestros pacientes sufran por esta alteración de las estructuras faciales, ¿ya? También estos signos y síntomas pueden provocar disminución de la funcionalidad de la mandíbula, es decir, que pueden interferir con nuestra capacidad para comer, para tragar, para hablar, para sonreír, y eso va a interferir grandemente con la calidad de vida del paciente y finalmente eso es lo que no queremos, ¿ya? Por lo que hay que identificar la causa, poder orientar a la resolución la causa y también manejar las consecuencias que produjo este bruxismo en el paciente. Para eso tenemos varios consejos para ustedes, para que durante la pandemia los puedan ocupar y puedan disminuir e incluso revertir los efectos que el bruxismo está causando, ¿ya? En primera instancia vamos a hablar de la higiene del sueño, ¿ya? Que son todas aquellas técnicas concentradas en mejorar la calidad del sueño. Afortunadamente, el área de la medicina del sueño de la Clínica Universidad de los Andes ha confeccionado un decálogo del buen dormir, en donde nos mencionan 10 puntos importantes a tener en consideración para mejorar nuestro sueño. Estos en general hablan de generar un buen ambiente de sueño para conciliar el sueño, controlando la temperatura, los estímulos de ruido y los estímulos luminosos, ya para recibir la menor intensidad de estímulo y conciliar bien el sueño. También generar una rutina de sueño, es decir, siempre acostarse a la misma hora, levantarse a la misma hora y ser constantes en torno a las acciones que realicemos antes de irnos a dormir. También nos recomienda evitar ciertas conductas antes de irse a acostar, como por ejemplo hacer ejercicio inmediatamente antes de irse a dormir o comer de manera muy abundante. Así como también evitar consumir café, té, bebidas estimulantes, energéticas y cualquier tipo de alcohol o drogas, ya que van a interferir con nuestra calidad de sueño y pueden interferir también con nuestro tiempo total de sueño. El segundo consejo es fomentar la actividad física.
Sobre todo en pandemia y confinamiento se hace bastante importante este punto, ya que nuestro desplazamiento físico se ha ido comprometiendo y no gastamos la misma energía que gastamos habitualmente, ¿ya? Si bien podemos estar trabajando desde la casa y con la mente muy activa, haciendo muchas cosas, el cuerpo está estático, pasa muchas horas en una posición fija, con la musculatura contraída de cierta manera, lo cual no es sano para nuestro cuerpo. Y es por eso que no es necesario que sea una actividad física de alta intensidad, ya puede ser de moderada, incluso de baja intensidad, pero lo importante es la constancia, hacerlo de manera diaria y al menos 30 minutos al día, ya para fomentar la actividad de nuestro cuerpo y el buen funcionamiento de nuestros músculos. El tercer consejo es mantener buenos hábitos alimenticios y de hidratación. ¿Ya? Esto va también apuntado a que muchos dolores de cabeza y dolores musculares pasan por la deshidratación. ¿Ya? Es por eso que es recomendable consumir 8 vasos de agua diarios, que va a sumar un promedio de 2 litros de agua diarios que cubren nuestros requerimientos de agua y de hidratación. ¿Ya? Esto los vamos a consumir a lo largo de todo el día, uno al despertar, uno antes de irse a acostar, junto con todas las comidas y antes o después de hacer deporte. Bueno, esto va a mantener una salud, una buena salud de nuestros órganos internos, de nuestros músculos, articulaciones y de nuestra circulación. Ya va a aumentar la volemia, así que eso es muy positivo para nosotros. Además, hay que determinar ciertas instancias para comer durante el día, ya que no es bueno andar picoteando o dividir estas instancias de comida en cosas informales durante todo el día, ya que se sobrecarga el funcionamiento de la mandíbula, porque la estaríamos ocupando todo el día para comer y debemos concentrar estas instancias, ojalá, en 5 momentos durante el día. Por lo general se recomienda desayuno, almuerzo y cena y 2 colaciones entre medio de cada una de esas comidas. Importante también tener una dieta balanceada de porciones moderadas que nos aporten todos los nutrientes que necesitamos para mantenernos sanos y vitales. Y como último consejo, les vamos a dar unos tips para poder mantener una posición de reposo mandibular. ¿Ya? Llegan muchos pacientes a la consulta y que dicen que no saben cómo poner su mandíbula, que no saben cómo poner la lengua, que les incomoda de cualquier manera que la pongan. ¿Ya? Y eso es porque mucha gente cree que los dientes reposan al estar tocándose o al estar descansando la mandíbula sobre el maxilar, que es el que contiene los dientes arriba, ¿ya? Pero eso en realidad no es cierto, ¿ya? Los dientes tienen que mantenerse todo el día en una posición en donde no se toquen, en donde no haya contacto entre los dientes de abajo y los dientes de arriba. Siempre tiene que existir un espacio entre los dientes, ¿ya? De esta manera disminuimos las señales hacia el cerebro y podemos descansar tanto la musculatura como las articulaciones. La lengua tiene que estabilizar esta posición de inoclusión en donde la mandíbula casi flota en comparación con el maxilar y va a ir apoyada de manera suave y descansada por detrás de los dientes anteriores, de los incisivos anteriores, en esta unión de la encía con los dientes, ¿ya? Ahí se va a posar de manera suave, sin empujar demasiado hacia adelante o hacia arriba, y va a descansar en el resto de la bóveda palatina de manera natural. Y por último tenemos los labios y mejillas, que van a provocar un cierre anterior de manera pasiva, es decir, no forzados, tienen que estar completamente relajados y el cierre se tiene que producir de manera natural, ¿ya? Es un cierre bastante ligero. No tienen que estar apretados, pero sí tienen que contactar para provocar un cierre de la cavidad de la boca. Bueno, existen muchas maniobras para ayudarnos a mantener esta posición durante el día, pero la más novedosa podríamos decir que son estas aplicaciones, dentro de las cuales quería destacar la Brooks App,
que es una aplicación bastante completa, envía múltiples recordatorios a lo largo de un día para poder mantener esta posición, vigilar esta posición, encuestas y tips para poder mejorar nuestra posición mandibular y no estar constantemente apretando los dientes, ¿ya? Lo más importante es hacer consciente el apriete dentario para poder identificarlo y revertirlo, ¿ya? Bueno, en caso de presentar la sintomatología que ya comentamos a lo largo de la presentación, les aconsejamos consultar en el área de trastornos temporomandibulares y dolor orofacial, ¿ya? Aquí los vamos a recibir, les vamos a hacer un correcto diagnóstico de acuerdo a todo lo que ustedes presenten. El diagnóstico consta de una amplia entrevista para ver todos los factores que pueden estar involucrados en el origen del bruxismo, identificar las causas específicas que van a estar causando esta condición. Si es necesario derivar a algún especialista, por ejemplo, de sueño, neurología, otorrino, ¿ya? Para poder solucionar la causa específica y también tratar las consecuencias del bruxismo, como ya vimos que pueden presentarse tanto en dientes, músculos, articulaciones, mucosas, ¿ya? Y es así como vamos a idear un adecuado plan de tratamiento para cada uno de ustedes con sus necesidades específicas y particulares, ¿ya? El área de odontología en la Clínica Universidad de los Andes está funcionando con los más altos estándares de seguridad, tanto para ustedes como para nosotros los operadores y asistentes, por lo que están muy bienvenidos a atenderse. Nosotros estamos aquí listos para poder solucionar sus problemas orales, mandibulares, de todo tipo, sobre todo después de estos largos meses alejados de la atención odontológica. Seguramente muchos de ustedes ya necesitan venir a consultar, así que muy felices de recibirlos y darles la bienvenida.